Ngenye imini ke bantwana basekhaya kwakukho enye intombazana. Igama lale ntombazana yayinguNokhaphetshu. UNokhaphetshu ke nakuyenzeka uba ukhuliswa ngumama notata endlini, ahlala nabantwana bakowabo. Kwenzeke ke ngoku uba lo tata, utatakhe asweleke, uNokhaphetshu asweleke, utata kaNokhaphetshu. Asosweleka utata kaNokhaphetshu, uNokhaphetshu ke ngumntana ohlutshwa yimpilo. Angaphili ke ngoku ekuswelekeni kukatatakhe, ahanjiswe ngumamakhe amse emntwini obonayo. Ngelo xesha uNokhaphetshu uneminyaka ke I think wayena-13, ewe. UNokhaphetshu ke ngoku xa isiwa kwemntwini obonayo afike athi, lo mntu akho nto ndizayithetha mna. Mama, ndinixelele umntana uba ngowaphi. Lo mntana akho nto ayidingayo njengoba makaxelelwe uba ungowaphi. Hayi, nyhani ke umama ahlale nomntana phantsi amxelele uba, heyi mntanam, ndiyayazi uba kudala ndikufihlela le nto le. Wena ungumntana wasendaweni ethile eMathizini. Oh, okay. Uyakhumbula ngenye imini kwakhe kwafika umntu apha ezise iimpahla zakho ndahamba ndayozitshisa? Yayingutamncinci wakho ke lowo wayethunywe ngutatakho okuzalayo. Oh, okay. Uphi yena utatam? Uyabuza uNokhaphetshu. Utatakho uyaphila. Ndingakwazi na umbona utatam? Ewe mntanam, utatakho ungakwazi ukumbona. Caba ke ngoku umama enze ii-arrangements ke ngoku uba makabone utatakhe uNokhaphetshu. Hayi, nyhani afike ngenye imini utata kaNokhaphetshu uzobona uNokhaphetshu. Hayi mani, uNokhaphetshu uyazibona uyafana nalo tata lo. Ingabi namsebenzi ke loo nto leyo. Heyi, kwenzeke ke utata kaNokhaphetshu atsho uba lo mntana akho nto imgulisayo njengokuba funeka egodukile aye kowabo. Hayi, nyhani ke utata ke nomamakhe bavumelane nyhani ke ngoba unyaka vele wawusewuphelile and utata kaNokhaphetshu wayezogoduka kakade. Hayi ke nyhani, uNokhaphetshu naye ke no-excited kaloku ngoba uzobona ifemeli yakhe yakwelinye icala. Bahambe nyhani notatakhe bafike ke ngoku emzini kayise. Afike nyhani kukhona umomkhulu, inkosikazi katatakhe. Afike kukho abantwana bakowabo ke nguNokhaphetshu. UNokhaphetshu aqaphela uba yena tyhini ungumntana wesithathu kutatakhe. Utatakhe unabantwana abathandathu. Hayi ke ingabi namsebenzi ke loo nto leyo. uNokhaphetshu avuyela ubona ifemeli yakhe, afike enzelwa imbeleko uNokhaphetshu, kuthiwa wenzelwa nomsebenzi wokulungiswa. Ngoku uNokhaphetshu ke ngoku kulo msebenzi wolungiswa uyazibuza uNokhaphetshu, kuthiwa funeke asiwe esibayeni, andazi uyofika ahlanjwe khona. uNokhaphetshu ke seyithe ukuvuthwana ke ngoku seyinazo neenzefti and funeka ahambe eBrush ukusuka endlini aye esibayeni ayohlanjwa aphinde aphume eBrush. Kukho amakhwenkwe ke lapha naye kaloku seyabona uba kaloku una-13, qala uba yithineyija masinokubona nyhani athi lona utyhuthi. Ngoku nezo ntloni ke ngoku zoba funeka abe eBrush ampuluzele mntakabadlwaphu uzele ahambe aye esibayeni aphinde aphume. Yenziwe nyhani ke loo nto leyo. Ugqiba wakhe uNokhaphetshu ke ngoku ahlaliswe nodabawo wakhe, kuthiwa funeka etye umkhono webhokhwe awutye nodabawo wakhe. Lo mkhono ke mbi, unabo noboya. Hayi nyhani, awutye ke nodabawo wabo. uNokhaphetshu ngumntana okhulele eRhawutini, akazazi zonke ezi zinto, akazi-andastendi, kodwa ke uyatsho nje uba mfuna le nto igqitywe. Sorry, ahambe ke ngotata kaNokhaphetshu athi uphindele eGoli. Aphindele eGoli utata kaNokhaphetshu angahlali iintsuku zingaphi aphinde abuye, kanti utata kaNokhaphetshu uyadilizwa emsebenzini. Utata kaNokhaphetshu ke afike ephethe umkhonzi ekhaya omkhulu, uMasikhenkethe. Afike ahlale esitikini ke utata kaNokhaphetshu. Utata kaNokhaphetshu ke uhoye nabantwana bakabhuti wakhe omdala owangasaphiliyo. Hayi ke utata kaNokhaphetshu uyababiza ke ngabanye ngabanye, ababiza ngabanye ngabanye uba mabazothatha izinto ezo abaphathele zona. Xa lisegame likaNokhaphetshu uba naye makakhwaze, athi yho ndikulibele. Uyayiva? Athi ndikulibele yazi, ndikulibele tu. uNokhaphetshu athi hayi ndiyavisisa wethu akho ngxaki. Anyway umama ebendithengele mna iimpahla.
zeKrismesi sonzonxiba zona. Hayi ke iqhubeke le nto. Utata kaNokhaphetshu ke ngoku uyenzeka uba uNokhaphetshu uzazi uzohamba ngoJanuwari, anditsho. Uyazazi uba uNokhaphetshu uzohamba ngoJanuwari ahambe noyise. Uyise ke ngoku axelela uNokhaphetshu uba bazohamba ngomhla ka-2 kaJanuwari, just after iNew Year's Day. uNokhaphetshu ngeNew Year's Day ke ngoku uyapakisha iimpahla zakhe. Uyafika utatakhe uthi, mntanam, mamela mani, awuzukwazi uhamba. Njengoba ungazukwazi uhamba nje, yile nto uba imali yakho ndithathe ndayinika umakhulu wakho kuba ebengaphilanga. So umakhulu wakho wena uzolinda ipeyi kamakhulu. Emva kokuba umakhulu efumene ipeyi yakhe uza kunika imali yakho yokhwela. Hayi, uNokhaphetshu futhi angaphatheki kakubi ngoba uyayazi indlela, ebeqhelile kakade ugoduka yedwa ekulonina. So uyayazi irutha, akoyiki ulahleka. And ke ngelo xesha into eyayimandi, iibhasi zazimntana zazimthatha etawuni ziyombeka egeyithini kowabo, as long as wazi i-address yakowenu. Wayehambe uyokubeka kowenu straight. Hayi ke, ingabi namsebenzi ke loo nto leyo. Futhi uNokhaphetshu naye ayimkhathazi le nto ngoba kakade izikolo bezihleli zizovulwa phaa ko-20 zikaJanuwari, and usonwabile yena ngoba usafunda abantwana bakowabo, ifemeli yakhe kumnandi. Usaziqhelisa futhi nale ebone ilife yasemakhaya, usafuna ukuyifunda nje. Usonwabela nale nto yokuba makafunde urhida nosinda, ahambe ayochola amalongwe, ahambe ayotheza ehlathini, ahambe ayokha amanzi emfuleni, afunde futhi into ezinintsi nje ezasesilalini. Nyani ke kumnandi kuNokhaphetshu, utatakhe nyani ke ahambe abuyele eRhawutini. Uyabuya ke uNokhaphetshu, story sakhe part 2.